Þetta er að eitthvað leiti byggt á eigin lífi, er það ekki? Nei, þetta er bara skáldskapur. Já. Hvernig hefur það annars? Er eitthvað að angra þig? Nei. Saga. Já. Hefur eitthvað svipað þessu gest áður? Ég vil bara ekki týna stráknum mínum. Það rífur ekki með þér. Með út að jafna þig. Er ekki vissara að... Að hvað? Við verðum að vera vissum og getum voruð ábyrð á hann. Ég verð að geta komið í veg fyrir þetta gerist aftur. Þú getur það ekki. Þrökkur. Ég man ekki af hverju ég skildi við manninn. Þessi sjúkla barnaði er að gera með brjála. Þá myndir hafa gluggann lokað. Hættu þessu. Saga mín, ég gerði kjötsúpu. Þú jafnar þig fljótt eftir hana. Þú mátt helst ekki fara heima. Þú getur bara vilst eða týnst og ekki ratað heim aftur. Kannski er ég bara orðin eitthvað skrítið. Takk fyrir síðast. Síðast? Já, þú komast að eitthvað í mann lítið. Ég muni það enn síður treysta mér fyrir honum. Öll lætin, öskrin. Kannski eitthvað sem þú vilt ekki muna. Viltu ekki frekar hafa ágjör því sem er að gerast í dag heldur en einhverju sem er löngu liðið?